Jehovah Modimo, Jehovah Modimo, wa isira orefaladite, orefaladite, lefifila, oretabahakaka. Jehovah Modimo, Jehovah Modimo, wa isira refaladite, lefifila, oretabahakaka, Pina le Thuto, le fatila, Yari asasa, Sataya tuntune, Hosi wafuta, diratare, mautu ahoto, atwangumo, Pina le Thuto, Pina le Thuto, le fatila, Yari asasa, Sataya tuntune, Hosi wafuta, diratare bagela,
Batu Ritzibahu Ore Tabahaka We pray for blessings, we pray for peace. Come forth for families, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear its spoken word. Yeah, love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? And what if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear his desperate plea, and long we had faith to believe. What if you bless? Blessings come through raindrops. What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life are your blessings in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds his heart that this is not a home. This is not a home.
if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're here? What if my greatest disappointments or the aching of this life is the revealing of a greater thirst this world can satisfy? What if trials of this life, the rain, the storms, the hardest nights, are your mercies in disguise? What if trials of this life are your mercies in disguise? Dum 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 dum. Change my heart, Father. Oh Lord, change my heart, Father. Change my heart, Lord. Make me whole again. Change my heart, Lord. Make me whole again. You are the potter, and I am the clay. Just make me and mold me again, Lord. Change my heart, Lord. Make me whole again. Change my heart, Lord. Make me whole again. You are the potter, and I am the clay. Just make me and mold me again. I am troubled, distressed, and destroyed, broken and shattered, can't even recognize myself. Somebody take me to the party, so that he will love me again. Change my heart, Lord. Make me whole again. Change my heart, Lord. Make me whole again. You are the potter, and I am the clay. Just make me and mold me again. When I wake up every day, I just get down on my knees and pray, asking you to give me strength to guide my way. Father, create in me a clean heart. This is my humble prayer to you. Again, Lord, change my heart, Lord. Make me whole again. Who change my heart? Make me whole again. You are the potter, and I am the clay. Just make me and mold me again. Change my heart, Father. Make me more like you. Renew the right spirit within me. Yeah. Make me
Christ. Amen. Lord, help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walk among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, that is worse than death. Pushing and so heavy, the crowd in my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength To do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine.
learning to lean. I'm learning to lean on Jesus, finding more power than I've ever dreamed. I'm learning to lean on Jesus, finding more power than I've ever dreamed. I'm learning to lean on Jesus. I'm learning to lean on Jesus. Oh God Almighty, I need you to guide me in leading my family. I want to be like you in everything that I do. Make me able to make it through. Oh Lord, strengthen me to be the light of this family and submit myself to Him, to help and support Him, respect and honor Him as we both raise our loving children. You and me and our God, we can make a perfect harmony, because the family that prays together stays together. Hand in hand we trust the Lord to stand through the test of time. The family that prays together sings together. We will lift our voices with the sweetest melody to our God. Together we pray, together we build our family. I'm just a girl learning about this whole world.
Thank you so much, guys, for watching. Dumelang bo abuti le bo ausi. Hai mo hleng le ntse le phetse hantle ke a tshepa le bile le beke e monate le sekolong kwana mo ntseng le rutwa teng ya ba le ba le nako e ntle. Letsatsi la kajeno thuto le tlo etsetswa ke mme Mamotwai Moshweshwe. Ha re qaleng ka thapelo. Ntate ya lokileng ya halalelang ya nang le matla ohle re a o leboha re le bana ka poloko ya hao le ka bophelo bo ntseng o re file bona rona le malapa a bo rona morena wa lehodimo. Ntate ya nang le matla ohle letsatsi lena la hao le halalelang ha re tla re ithuta thuto. Jehova re kopa e dule dipelong tsa rona mme fetole maphelo a rona hore Jehova re tle re hole go phelela mme re etsa thato ya hao ka lebitso le matla la mopholosi wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Thuto ya kajeno e hlaha ho Genese kgaolo ke ya 28. Ditemana e tla ba 11 ho ya fihla ho 22. Jwale tsona ha di bale ha tjena. A fihla nqalong e nngwe a lala teng hobane letsatsi le ne le se le diketse. A nka lejwe le leng teng a le sama a robala teng. A lora a bona leri e emisitswe fatshe ntlha ya yona e fihla lehodimong. A bona le manyeloi a modimo a nyoloha a be a theohe ka yona. A bona le Jehova a eme hodima yona a re, ke nna Jehova modimo wa Abrahama ntatao le modimo wa Isaka. Naha eo o robetseng ho yona ke tla e nea wena le ditloholo tsa hao. Ditloholo tsa hao di tla ba ka lerole la lefatshe. O tla namela bophirima le botjhabela le leboya le borwa mme mefuta yohle ya lefatshe e tla hlononofalla ho wena le ho mofuta wa hao. Bona nna ke na le wena, ke tla o boloka hohle moo o yang teng. Ke be ke o kgutlisetse naheng ena hobane nkeke ka o tlohela ke so ho etse seo ke o baletseng sona. Ya ba Jakobo o phaphama borokong ba hae a re, ka nnete Jehova o teng nqalong ena, kanthe ke ne ke sa tsebe. A tshoha a re, nqalo ena e tshabeha hakakang. Mona ke ntlo ya modimo, ke monyako wa lehodimo. Ka meso Jakobo a tsoha a nka lejwe leo a neng a le samile a le emisa hore e be mokolokotwane mme a tshela oli hodima lona. A rea nqalo eo lebitso la Bethele ke hore ntlo ya modimo hobane pele lebitso la motse oo e ne e le Duse. Jakobo a ana ka kano a re, ha modimo o ka ba le nna wa mpoloka leetong lena leo ke le tsamayang, ha o ka nna wa mpha bohobe ke tle ke je le diaparo ke tle ke apare, ka ba ka kgutlela ka kgotso tlung ya ntate, Jehova e tla ba modimo wa ka. Lejwe lena leo ke le emisitseng mokolokotwane e tla ba ntlo ya modimo mme ke tla o ntshetsa karolo ya 10 ya tsohle tseo o tlang ho nea tsona. Thuto ya rona palo ya teng e fella mono. Jwale mona ke mo re ithutang hore Jakobo o ne a nkile leeto. O ne a nkile leeto lena ka mora hore ntate wa hae e leng ntate Isaka a mo hlononofatse, a mo jwetse hore ke batla hore ntate modimo a be le wena, a o sireletse, a o etse setjhaba se seholo. Jwale ha qeta ho tjho jwalo, ya ba wa mo bolella ntate Isaka hore ha ke batle hore hape jwale o tlo nka basadi motseng ona o re phelang hona, o tlo nyala banana ba mo re phelang teng. Ha ke batle hore o tlo ba nyala, ke batla hore o ye kwana ha malome wa hao Labane, ibe jwale moo o lo
o lo fumana mosadi hona teng. Jwale ho thwe Jakobo ya ba o nka leeto lena. Jwale ho thwe ne ba le babedi ha bo bona a tseba hona le e mong eo no thwe ke abuti Esau. Ho thwe abuti Esau yena ka ha o la fana ka boholo ba hae ya ba ha fumane tlhononofatso. Jwale ya ba wa kwata. Ya ga ha bona ntate wa hae a re Jakobo a tsamaya lo ikukela mosadi kwa ha malume wa hae. Ya ba wa bona hore okay ntate ha rate batho banana ba mo. O batla hore Jakobo a tsamaye a lo ikukela mosadi kwa ha malume, nna ke tlo inyalla mona. Ho thwe ya ba o nyala banana ba mono. Ha jwetse le ntate wa hae hore o batla ho nyala, o sa iketsetsa diqeto tsa hae fela a sa bolelle batswadi ba hae. Jwale ya ba ntate wa hae wa kwata ke taba eno fela he. Jakobo yena a mamela mang, a mamela ntate wa hae ya ba o nka leeto. Ho thwe leeto lena la hae ho utlwa tsamaya neng ya ba bosiu a so fihle ma yang teng. Ha ntse a tsamaya mono ho thwe ha e se le bosiu jwale a bona ke lokela ho robala. Ha sa robetse pele a robala ya ba o nka lejwe o a le sama. Ha se a robetse he mono a lora le rile hodimo mane nene e thitsitse le hodimo ebile e fihlile fatshe monana pela hae mo a robetseng teng. Ha re o shebile mono a bona manyeloi a ntse a hlwa neng manyeloi yanana a tla theohe ka yona le rienana. Ya ba ha ntse a maketse hore hao le rie ho thwe a bona le ntate Modimo a eme. Mme ntate Modimo a bua le yena hore ke tla ba le wena hohle moo o yang hona teng. Ke tla o sireletsa, ke tla etsa tsohle, mme nqalo ena eo o robetseng ho yona ke tla o neha yona. Ho thwe itse ha phaphama mono a bona hore ka nnete mona morena Modimo o teng. E le horeng ha eba ntate Modimo o teng mona na e lokela hore e be ntlo ya ntate Modimo. Jwale ke tla etsa tsohle ha ntate Modimo ha ke kgutlile moo ke yang hona teng. Ke tla ke haela ntate Modimo ntlo mona, mme ke tla mo fa le karolo ya 10. Jwale ke sona seo re ithutang sona mona hore Jakobo o ile a etsa bang, o ile a mamela batswadi ba hae, mme o ile a hlononofatswa ke mang, ke batswadi ba hae. Le hana a tsamaya thoteng mono a sa bone motho, a bona le mong fela ntate Modimo ena o la bontsha hore ke ntse ke na le wena le leetong lena la hao. Ha o mong le mo ntse robetse hona teng ke ntse ke na le wena. Ya ba Jakobo o etsa ditshepiso a di etsetsa ntate Modimo mono hore ntlo ye ho thwe sebaka seo o la ba a etsa mokolokotwane ka lejwe la nene leo a neng a le samme. Ya ba sebaka seno o se bitsa Bethele, e leng ntlo ya Jehova. Jwale re a bona hore ka mora mono ha etsa tshepiso hore ha fela nka ka bolokeha, nka ka fumana dijo tseo nka ka di jang, nka ka khutla moo ke yang hona teng, ke tla ke etsetsa Jehova ntlo monana, ke be ke ntshe le karolo ya 10. E le horeng le rona ka mokgotshwanang he baratuwa ba rona, ntho ya pele ye o lokelang ho etsa ko hore re hlomphe batswadi ba rona. Ha re se ke ra iketsetsang dintho fela hleng, hao re etseng dintho re shebe hore na ebe batswadi ba rona ba ratang ke dintho tseo re ka ra di etsang ho thabisa batswadi ba rona. Re se ke ra tshwana le abuti Esau, akere re mpe re tshwane le abuti Jakobo yeo a ileng a mamela batswadi ba hae le ha ba re a tlohe habo a tsamaye a kae a lo iphumanela mosadi hona teng. Ya ba wa ba mamela, mme re a bona hore ha o mamela batswadi ba hao, ntate Modimo o tla etsa bang, o tla dula a ena le wena. Ha re bua ka batswadi ba hao, ha re bue ka batho fela bao o phelang le bona. Ha re hlompheng le batho ba bang ba baholo bao re ntseng re phela le bona, le metswallenyana ya rona ha re hlompheng hleng, re hlomphaneng. La utlwa
E ba le sabata se monate he, ntate Modimo a le etse hantle ha re kwaleng ka thapelo. Ntate ya nang le matla ohle, ya halalelang, re a leboha ka thuto ya letsatsi la kajeno. Mme Morena wa Lehodimo, re a bona hore Morena wa Lehodimo o ile wa ba le ntate Jakobo leetong la hae, mme nakong ya ha jwale ke rona ba phelang ntate ya nang le matla ohle. Re kopa le rona ka tsela e tshwanang o be le rona mesebetsing ya rona yohle ya sekolong, moo re bapalang teng. Jehova o re sireletse dintho tsohle tseo re di etsang. Jehova o re tataise ka lebaka la Kreste mopholosi wa rona. Re kopa tshireletso, re kopa tshireletso le ho malapa a bo rona, Morena wa Lehodimo, le hore Jehova o re tlatsa ka thabo ka dinako tsohle ka lebaka la Kreste mopholosi wa rona. Amen.